Amasan, hitobang nilhah apha eimusah u Pathen thangvah in umhen lang. Tuni lhah a isei nom u chu ahile, separate administration tin pengpeng jong leu hen, koite hi ikihet chen hih uva le, hiche chu imu thei lou diu ahi. Chujongle ikingailut kit hih uva le, mu jong leu hen kan lou ding ahi. Hiti jeh chun koite hi ikihet phat uleh chun ikingailut thei diu. Hiche a chu thil jouse alampi hung jong ding ahi. Tuni lhah a sei dinga kahung kigel lhah kadei pen chu ahile hin, gamsunga themgao ho, ahilouleh Pathen in ahin sol ho, ahicho chungchang thu hi kasei nom ahi. Nagaland a Thibung muna Elijah Maicham kiti numei le Palsin ana tundoh song hi gaveu hite. Hiche a hin leng thulhun, nam thulhun, gam thulhun akitin, Adam phat, Noah phat, Abraham phat, Mosi phat, chapa phat, tin ba nei chan, chule Lhagao Theng phat kiti khun akichai in, ba nei chan hiche song chunga kijih in, hiche song hi mai thum nei ahin, leng thulhun, nam thulhun, gam thulhun akitin ahi. Hiche Elijah Maicham prayer house ahi, taona in chu ahi. Hiche Nagaland a Thibung muna numei le nu Palsin ana tun chu ahin ahi. Chujongle eimite hi koite ahiuvem ti jong hi kana seisa jing hijongle kahin vel sei kit ding ahi. Eimite hi lekhabu jih tehse ho chun nop le da umlouva Israel te ahiuve ana tiuvin ahi. Hiche thu hi seitan. Kuki chate hi Manasseh ti hi nasei a kipensahna namu kadamsah ding ahitai. Tua kipensahna sei ding ahitai ti chu iseipeh tan ahi. Ibola inam nam lou ham? Hoiya hung kon ihiuvem? Ipi mi ihiuvem? Ipi ihiuvem? Hiche ikhet diu ngai ahi je Kukite hi. Hoiya hung kon ihiuvem, ipi mi ihiuvem, ipi ihiuvem? Hiche ikhet diu ngai ahi je. Hia chu hoiya hung kon ihiuvem, Israel a pat na hung doh. China khula so changa, China khula pansa hung doh te ipi ti chu ihung kon nau ahi. Ipi mi ihiuvem, Manasseh ve ti kena pansa namu dam ahi. Hia chu chu ahin. Ahinla, nam thulhun nakisei le, inam uva, oja tamtah ho hin Kukite chu Manasseh poi ti asei tamtah min ahi. Hallelujah. Hallelujah. Kitole, kitole. Hallelujah. Hallelujah. Avel kule na, avel kule na me. Around in, avel around in. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Keiman Kahenai kiti lekhabu hi author chu keimin kijih jeng jongle ken kadei dan tah chu hile, hiche pa lekhabu hi kei sut ahipoi, ken compile kabol joh a, ihet them thei ding uva, aning a kahilchenna themkhat kapeh bou ahin. Hiche lekhabu hi, lekhabu kidang tah, Pathen kamcheng mong mong. Eimite ho, Kuki Zo chate, suhgenthei a umte ho, eihung vil nau, akamchang tah a, itia um khalou. Eihung vil nau kisutkhomna, lahkhomna, English pao a sei a transcript, athua kija holoi chu, lekhabu a hung kisundoh a mi jouse sim thei dinga hung kisem lekhabu chu ahin. Gasei ding chun lekhabu jouse lah a, vannoi a athupi pen a kigel chu Bible ahin. Kuki Zo chate dinga jong chu chutima hina bana, kei mudan in vang, Keiman Kahenai lekhabu hi Pathen kamcheng tah a nampi kivilna kidang tah ahi jeh chun, Bible ban tah a lekhabu mantam pen, athupi pen a kagel lekhabu chu hi. Kiphonna aumin. Hiche kiphong ho lah a chun, Akhatna in, lhagao gilou, vantil gilou ho. Eihon Kobru le Siva iti pau ho hi in. Nasatah in kinel bam taona inei uvin. Hijongle, hiche hi Pathen in, imelmateu Pathen te akanchom in, a Pathen teu akanchom ahile, eiho dinga galjona chu bailamcha ahi, ti ivetsahna in, ahung kiphonsah in. Khatna hin lhagao gilou thuphon ho akiti in, anina a, Pathen lhagao thuphon ho, chuteng le Pathen in asol tol le Gabriel thuphon ho. Hiche ho jouse hi section khat a kikoi khom in, lhagao gilou ho hung kiphong masa hi jeh un akisei masa in, akiminphah masa uvin, chujou teng le Pathen lhagao, chuteng le vantil Gabriel. Section nina hin Israel te le Kuki Zo chate. Tin nga tao jing un. Hiche chu revelation plan, Pathen in divine plan anei pa hi. Ngailutna na namu katun ding ahi ti chu. Tuhin nalunggel u, nalungtup u napet ta ding tao le. Nakina gam diu ahi. You will not. So, for example, separate administration ikipe tauve. Ichen khom thei lou ding chu. I ready nailou ahi na. Pathen in ipi ipi bol uvin ati ham ti chu hiche lekhabu a kisun ahi. Second edition ahi na. Ilungtup hi imoso didi tau. Ahivang Pathen in akham ham ham ahi, ajeh chu. I ready nailou ahi. Pathen anga ikituhlut jou nailou tina ahi. Ikingailut thei nailou. Kingailutna ding ngai tauva. Pathen anga kisurrender teng ule. Pathen in nalunggel sang uva lenjo kapeh ding ahi tiu ahi. Hiche chu revelation of the divine plan of God. Hichu phongdoh ding le seidoh ding chu hiche lekhabu in atup ahi. Hiche pa nom nailou chu. Alung kisutah ahi. Ipi jeh ham tia ahile, Pathen in asei in, hiche gal hi kangailut kouna ho ahi. Kangailut kouna ho in, keiman kaumsah ahin, keiman kangahsah lou ahile, kinga lou ding ahi ti Pathen in, May lha chun asei chai tai, nikum a. Nangin chelai a chun Israel te toh iki similar u ti diam, iki bah nau hoiten explanation gal in nei uva pat in, hilchenna nan pen lai la chun, adihlou khat cha jong kamu hih in na. Ahivanga ken, tu masanga mi kihanilna pen khat hi, abang khat in eiho hi Israel khanggui, Israel chilhah nahi ve, ahilou le Israel toh, Israel khanggui a nahi ve ti ho tabang jong ahung hi khat jin, abang khat Israel a kihi kha poi na. Chombeh te hi ve ti, thing thing ga kisei le nang mu dan a na. Eiho Kuki chate hi koi chilhah hi ham tia nin seipi, nahet dan a nan sei kit thei diam? Athupi lheh jengin question chu. Chulai hin, ihet diu khat chu lhagao vilna hi, public a vilna um in, private a vilna um in na. Lhagao gilou chia kasei, lhagao gilou ho loi chun, Kobru le Siva iti ho loi chu. Chua jong kasun tan, April 26 a hung uva, 5th December a chu a last appearance ahiuve. Chia kona chu hung talou ahi. Pathen in asei diu chu kisei tai, hung talou ding ahi tile hung lou jeng u ahiuve na. Amaho khu atamjo khu private a hung kiphong jiu chu. Video record kei koma um e na. Chu jouse chu lekhabu a kijaosah lou chu. Secret tampi sei chu. Chi chungchang thu jong nakidong ahi. Hinla, Pathen in answer asei chu. Khatvei jong chu kadong uvin. Manasseh kahiu ham kahilou ham ti ahile ama. Hiche dinga chu kakou nahi pouve ati. Nahi, nahi pouve ti lou chu. Hiche dinga chu kakou nahi pouve ati. Chuteng le, chi sim soh le chun, Pathen in, mi hi amin in akou kha poi na. Nam ho jong, nangho nam mite atin, Kuki Zo chate jong tilou chu. Kuki te jong atilou. Ipi jeh a tilou ham vang chu akidong poi na. Jongle Pathen in ima jouse ahet ahin. Manasseh chate nahiuve ti vang kamchang direct a seina jong aumpoi. Nahi pouve tina jong aumpoi. Khatvei chu kadong uvin ahile. Hiche dinga chu kakou nahi pouve ti answer chu hi. Kei umlouva doh khah u jong um hile kilom in. Kana gadong sao poi. Answer khat chu mu le vang kilou kasah in. Hinla. Kei kajao lou jeh in kasei thei poi, lekhabu jong kajaosah thei poi. Private a thu kidong ho le, thubu tampi hi. Imelmateu lunggot jouse. Center te lunggot jouse jong aseidoh hi. Chu jouse chu lekhabu a kisun theilou hi. Sensitive issue chu. Jongle public a Pathen in transform eibol nom nau le message eipeh nom pau bou chu lhangphong a nanghon TCN ho loi in nahung cover ji ho khu na. Chi kalval a thu tampi um e ti chu ihet u ngai. Chun dinga chun Manasseh hiuve, hi pouve, nahiuve ti thu asei kha poi na. Jongle kanam deilhen nahiuve vang ati. Achaina chun kanam deilhen te nahiuve, kalung natoh tauve, itao jing uva anga kisunem tah jeh u chu na. Nangho hi nam ha vangpha nahiuve, kanam deilhen nahi tauve. Na. Chuteng le, Van mite het nam nahi tauve. Ati ahile chun, nam min amin phah dih lou chu. Chikah lah chu, thengpet a ima answer ape poi ti chu kasei nom e. Tunia igamsung uva ipi bola themgao Christian hi jou uva hi themgao tobanga Pathen in mi ahin sol a, hiche chun thil kidang dang asei a, thu kidang dang ahung sei a, chujongle ipi ipi hung bol ham ti ivetna le hin, hiche Pathen in Israel te lang Palestine gam a cheng ho chunga ana toh khu eiho jaolou ahi, alhing lou um jeh ahi, hiche soh hin, hiche chu banei chan ve kit u hite. Eihon nam la isah uva le isem uva chun, Israel nam mite napui bangin keiho jong neipui uvin iti uve. Israel nam mite Pathen in ahin pui ahi, mi louchal te ahiuvin, ni 40 jot ding kum 40 hin jot u hi. Chujongle Pathen themgao tamtah in alah uva thu ana sei jing ahin, ahivangin Pakai Jesu hung lai a khun, hiche danbu tulai a asei uva le eiho Bible college ho a Bible ijil tobang hi. Hiche a chun amahon thil tampi asuto uvin, asim uvin, Pakai Jesu ahile Messiah hung ding chungchang thu jong asim uvin, chubana jong chun amaho kivaipoh dan ho jong chu asim thupi uvin, chujongle hitia amahon institution, tua eiho college kai ho tobanga phatah a akai uvin, hiche a degree hin nei ho chu thupi tahtah a abol u hi. Ahivangin hiche a ahetna pau, tulai eihon history le geography ho sima sim pau, hiche amak hoihoi a chu ana kikai u hin, Pathen thu chu holgil talou uva, thusim la sim joh a, ana hisap uva, ana suhto uva, Pathen deiya kimanchah ding pa chu umlou hel a, mihem mitmu a polanga chu apha pha abol uva, asung langa chu business ahile, Pathen thu chu kivahna a ana nei jeh uva chu, Pakai Jesu hunga jong chu, Pakai Jesu jong thip lou hel a, hiche sese chu ana sosal jing ahi. Alungthim uva chun Pathen ngailutna chu ana um tapon, ana um henlang le Pakai Jesu mission chu ana fail lou ding ahi. Ana fail le kitina pen chu ipi ham tile, vannoi lhatdoh dinga hung pa chu ajou e. Hijongle hiche Israel te dinga chu fail ahitan ahi. Pakai Jesu jeng jong chu leiset a hung penna Pathen chapa ahivanga, Juda insung, Israel insung chu aman ana ngailu mong mong in ahi. Canaan numeinun achanu sudam dinga atep ma chun, chate changlhah lah a, uichate selhah peh aphapoi, ana ti liu in ahi. Hiti chun Israel gam a chun thohgenthei athoh in, athohgenthei ding pa chu Bible dungjuiya chun aum nai. Ahijongle hiche apedoh lou dinga lom hon ana pehdoh khah u ahi. Hiti ahijeh chun Pakai Jesu chungchang a hin amahon athisan chu keiho le katute kachate chunga chuhen ana ti jeh u chun, Israel te thusim hi hiche Pakai Jesu thisan jeh chun gimna, ahilouleh thachimitna tampi ana thoh uvin ahi. Tuni jingin jong vannoi kolning li a konin Pakai Jesu lhatna gam, mihem chapa, Pathen chapa lhatna gam tin eiho ikitol uvin, igave uvin, Jerusalem ive uvin, Jordan vadung ive uvin, Galilee ive uvin, hoilai lai ive uve. Ahivangin hiche amuna um Israel te vang chu kilom lou hela tahbat jing u ahi. Jesu chu amaho dinga imacha lou thei a chu sohsoh jing nalai ahi. Hiche Bible a kimu Israel te lah a second coming chu iti um ding tam ti chu lungdon ama um ahi. Tuni eiho gamlanga chu kit tau hite. Kukite jong hi gam nom lailai a cheng hiuvin, chujongle tua ichenna gam ho hi leinoiya ipi ipi umlou pa chu khonung le inol het het diu ahi. Ahijongle achung langa hi ipi soh am? Vannoi leiset a mi jousen thing hi thupi sah pen ahin, thing hoina pen gam chu eimiho chenna gam hi thotho kit in, chujongle anche louhing ho tekah a thingthu, anthurul, ahileh ipi ipi igam uva um ho hi gamdanga kimu lou atam atam ahi. Hiche Pathen in amite dinga asem gam, Israel gam jong gam lentah ahipoi. Eiho gam hi gam hoi mama, gam len mama ahi, i population toh toh ding uva hi. Chujongle Pathen in hiche gam eipeh ho hi ahin opkhum jing ahi. Tu chunga Manipur a gal um pa hi, Manipur thinglhang gam a gal um, phaicham a toh kidouna soh pa hi ipi jeh a um ham tile, eiho dinga hiche unnecessary tah a um ahibouve. Aumna hi adang ahipoi. Pathen in eina peh u gam hi aopkhum theilou ahitai. Ipu ipa teu taona ana san jeh a ana peh pa chu eihon thet um tah, muchi chivo hoilou tah a eina tu jeh uva, igamsung uva lhagao mangthai tampi um kitna, ilhagao u le itahsau akichai pai ding phatna hi Pathen kouna chu ichan u ahi. Hiche gal hi umlou henlang le eiho amathah ahitauvin ahi. Chujongle Bible isim u hi eiho hin hiche lai tah chun hiche lai iti kitoh am, kapu kapa thusim tah chun iti kitoh am ti pa hi ikhol pouvin. Chujongle ipi jeh a eiho lah a hiche hung soh kit ham ti jong hi ive kit pouvin ahi. Igam uva hi themgao ipi bola lhagao theng khanga hi um thei ham ti ho jong hi ikhol kit pouvin ahi. Jesu mina thilha sanga jong deldoh thei chu ahin, ahivangin Jesu mina hitobang hung kisol ho hin Satan pan akichepna ding dan a eina ngaito jiuvin, eiho hiche ibolna pen u hi a le hin kidang isah uva lou, surprise isah uva lou. Iti Christian cheh kiha, Pakai Jesun mi jouse kibang chet a ngailu a, itile Kukite lah a hiche atum a um thei ding ham, hiche kilheplhahna ahibouve tia hi eina gel jiu hin. Hiche chu ithusim u le koi ihiu ikihet lou jeh uva hiche chu soh ahi. Athibung Nagaland a Elijah maicham, Nu Moi le Nu Parchin ana tungin, hiche a tun sung hi ivetna le hin, Bible theologian ijat in hiche khun athuchang kisun ho maimai jong khu boldoh jou pontin. Chujongle hiche muna NSCN IM te camp ana um a, Hiche maicham hung kisem phat na thousi vaibung langa athi thi uva hung kichohdoh ho thusim ho, hicho jong khu thil kidang tah ahi. Ahivangin amuna ho khu, hicho malmal khu tahbeh, tahsan louva tahbeh jing kit ahiuvin ahi. Pathen in ivil da pouve, ipi bola ivil u ham, jat dangte avil toh akibang poi. Hiche muna thil kisun ho khu ipi ti kisun nam song chunga khu. Asong khu pheng thum ahin, pheng khat na khun leng thulhun akitin, pheng ni channa khun gam thulhun akitin, aban kit na khun nam thulhun akiti kit in ahi. Hichea khun Adam khanga ahung kipanin, chule Lhagao khanga, Lhagao Theng khang ho ahung kipanin, banei chan step ma khun akhang dungjuiyin thil ahung kijih e. Hiche khu precise lam tah a ivetna le leiset chung hi khang ijat um ham. Eihon ikhang u isim tabang uva isim uva le hin, hichea khu geologist ho ahile scientist hon leiset khang hi million years e ti vang ahi. Ahile mihemte hi khulang peh a hung kipan ahi tia sei vang uva khu, hichea hi kum 4000 5000 dung bep kikah ahi. Leiset chung hi um ahi bou in ahi. Hiche chu thilsoh ho hi mihemten ahina banga akholdoh jou lou u joh chu ahi bou in ahi. Hiche song ho atungin ahile mun dang danga abol ding hon ho, Pathen thupeh dungjuiya akibol chai hon phat chun agamlang cheh hon akiche hon tan ahi. Naboncha jingkah pha. Nangho Israel Pathen, tunia Kuki chate, Zo chate, Pakai Pathen in Churachandpur khopui chunga mi jouse kou khoma, ama maicham thianghlim um khoma, ama loupina kipuang dingin, kou dingin eisol chu, nangho jong kineosah takin, khoimacha seingai lou umlou a, nahung thei jeh a naboncha chunga Pakai Pathen in phatthei naboh tahen. Houbung lamkai ho, nam lamkai ho, underground lamkai ho, haosapu ho le inpi jouse chung jonga Pakai Pathen in dihna, felna, vaihomna, tuni a konin phatthei boh tahen. Tu phat a hi, dahpi achop ding chu, nang le kei kum sot tahpi, milim ho ho noiya, mani thuneina chang louvin suak bangin ka umna chu, Pakai in suak a konin eihuhdoh ta ti hetna dinga, dahpi chop ding ahi. Pakai Pathen in suak a kona, lhadohna dahpi eipeh jeh a Pakai vahchoi um tahen. Tua, keiho Kuki chate kahi jeh a, ka music apha pen pengkul jong ham dinga Pathen in eipeh jeh a, Kuki chate atundohna ahi, hallelujah. Tu phat a hi, Leng Jesu Christa chun, van loupi tah vannoi leiset a, alenggam tundoh dingin nang le kei eilhen chu, van loupi tah chita, vahtoh kachia ta ding ahi. Mipui jouse khoimacha, pao louva, navai louva, Pakai jah puma, lamkai ten eiseipeh bang bang, lampi jot dingin seingai takin chehkhom dinga Pakai Jesu mingin katiam ahi. kit u te mipin. Kipa umin tuhin meisel detna, Pastor ho. Tuin public ground langa kijotna mipin inei diu ahin. Te chu kan vong phan i, motor chu tampi an i jul le a hmun ah motor parknak zong a um dih lo caah a cungah hin bawlung kun pakhat a um. Khatlei ah sianginn pawngah bawlung kun pakhat, cu pahnih a khat tein motor cu an kai le minung zong kha an va um. Hika a hmun chungah hin cun ai tlummi zat lawng kha kan um le atu hi nazi 9 a tling deng cang, pumhnak kan thok dengmang cang, an ra thluahmah i, ṭha tein rak zoh ve ko u. Anmah Kuki holh hmanh siseh law, a karlak ah cun Tidim holh lomi, Mizo holh lomi zong kei le bang cu ka thiam thlu lo le. Hihi dawh khuaruahhar pakhat simi cu Kuki holh timi hi a theih ka thei bal lo. Sinain Pathian nih zarh khat hmanh a tlin hlan ah zumh ngamnak in ka dir le Pathian in phah theih na buh ta hen ti kha voi hra ka nolh le cu bak ah cun ka pum hi mei bantukin a van alh le hi Kuki holh bak hin phung ka chim i thla ka cam khawh cu aw. Pathian rianṭuannak a si. Minung fimnak in siseh law cu, thla li nga tal um lo ahcun hi holh hi phungchim le thlacamnak ahcun ka thiam kho bak la lo. Makhi vialte khi mandat kan sakmi le annih cu miphun ṭhangcho deuh lomi an si ruangah mandat remh le vei zong khi an thiam tuk lo. Keimah le ka hawinu nih kan si khawh chung in mawite he kan remh i pangpar hna khi kan ṭhu ve mi si le kanmah zong cu tar kan si cang le zeihmanh zong khi kan thiam thlu ve lo le. Asinain Pathian sunparnak kha a ngan cemmi si ko. Mandat cu zeitluk ngan i kan sak zongah tlum khawh ding khi a si lo ruangah khan ai tlum tawk cu an i tlum le khi a ṭim cu a leng bak ah an ṭhu, a dir bak in an dir. Nazi 7 in chun nazi 1 tiang pumh hi vawlei cungah pumh sau cem zong si ko la. Cutluk sau cu dawh pakhat hmanh hi phunzai loin dai riprep tein an Amaho le amaho kilunggel chun a kichat behseh jeh uvin ahi. Ijeh inem iti le, hiche natoh chu ka Pathian u panpi jal a kijouva kitundoh ahitai ti hi amaho jong ahetdoh u ahitai. Kuki chate jong Israel chate bangbangin tunia ka kikou khom a, hilaiya nampi zalenna song Leng Jesu Christa in huhhingna eipehna Pakai Jesu Christa lim, nampi zalenna flag mongmong, he flag lengpa akithopi tei ding. Van mun thenga kona ahin hou ding. Akut jet lam panpia kitah tah a gal jo, ajoh peh ding ahi. Agal jouse ajoh peh ding ahi. Mi abang bangin kangtalai ho, sakolte pou, kisunnan anei jun, keiho vang, Pakai i Pathian nu mina, kisun lu ding, kipumkhat ding, gal jouse joh ding, Pakai hatna song puma, kadin ding jeh a Pakai in gal jouse eijohsah ding ahi, hallelujah. Tua chu, puanlap loikhana phat ahung hi ding, puanlap loikhana, KNO President pu, kakou ahi. Pakai Pathen eilungset uvin, tuni nikhoa Kuki mipi jat kikhop uva, Pathen eilungsetna u jeh in, tuni nikhoa Kukite zalenna song, Kukite kipumkhatna song, eisemdoh peh tah jeh uvin, Pakai Pathen kathangvah e, kathangvah e, chule, Pathen eilungset uvin, Pathen vangboh nei intin, i flag jong loidoh sah ahitai. Amen. Ama Bangladesh rama kabang, gom gam cheng. Hallelujah, Pakai, Mari lama jong, Chim lama jong, North East pumpi jong, Pakai. Mangpi ahi lai in kapi le kapu te toh hin na. Hallelujah. Keiho iboncha, zalen tah a nangma kahouna dinga. Song ho, Pakai mao ho, thing ho aphu a, gam nom tah a eikhenpi, hallelujah, Pakai. Kapi le kapu te chunga kipa thu kasei, hallelujah. Nangin napeh gam neipeh sah neikhenpi hi. Tunia hung jouse khangthah ho hin hetahen. Khangthah jousen kapi le kapu gam eipeh hi. O Pakai, mang lou dingin vetbit thiamna le chihna pe dingin katao ahi. Somin in um ang, atin. Tin, in melma nangmahni beitute chu Lalpan atitlawmsak ang che u. Nangmahni beitu in melmate chu Lalpan atitlawmsak ang che u, ati. Kan Pathian hian a mite chungah malsawmna vawiin niah hian min vur nasa em em a. Chumi min vur a tiam tawh sa chu a ruh a ruh turin thuawih takin vawiin ni aṭang hian inngaitlawm taka kan nun zel a ngai ta a ni. In hnenah chhia a lo chham tawh angin, Lalpa chuan ama tana hnam thianghlim ah a ti nghet che u a ni. Lalpa Pathian chuan ama tana hnam thianghlim ah vawiin niah hian min ti nghetna suang chu phunin, min tiduhdahtute leh min hmusittute lak aṭangin chhuahna Jubilee dar vawi 50 chu vuak a ni ta. Chubang kan Pathian thutiam chu vawiin nia tinghet tur leh tidik turin hun ṭha min pe a, mipui min ko khawm a, ama Pathian a inpuanna hi kan tan kan thiamchanna leh malsawmna kan nih ngeina turin heng Bible chang a rawn tarlan, Psalm number 20 leh Deuteronomy bung 28. Lalpa chuan hmun sangah hlang chu rawh se, Lalpa Pathian chuan i dilna chu hlawhtlintir chu rawh se tih hi zalenna leh inremna leh inpumkhatna kan dil ṭhin kha, inthahna leh indona hi lo tawp tawh se lang, Lalpa Pathian hian zalenna min pe se tih kan dil ṭhin kha, vawiin hian hlawhtlinna chu min pe ta. Min la pe zel dawn a ni. Chuvangin, i halral thilhlan chu lawm se lang, vawiin nia kan maicham hi Lalpa Pathian mal min sawm a ni. Awle Bible chang pakhat a tawp ber atan. Numbers bung 6 chang 24, 25, 26 ah chuan, Lalpan malsawm cheu in veng zel cheu rawh se. Lalpan a hmel in chungah entir sela, khawngaih zel cheu rawh se. Lalpan in lam lo hawi sela, thlamuanna pe cheu rawh se. Lalpa Pathian malminsomna, Lalpa Pathian in voinia maicham kilte leh kan ram kan hnam in pumkhatna leh damna tura maicham ah hian a thlamuanna leh malsawmna min pek chu Lalpan malsawm cheu in veng zel cheu rawh se. Lalpan in hmel chu a chungah ni angin lo eng zel se, khawngaih zel cheu rawh se. Lalpan a thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. Ahin, hiche chunga chun gam imu pouve tia aphul loi jong chu um thei uve. Ahivangin Kukite hi Israel te tabanga lungtah chu ihiuvin, Israel nam mite napui bangin Kukite jong neipuiyun itiuvin. Israel nam mite ni 40 jot dingte chu kum 40 jot u ahi. Ahin ihet diuva deium chu ahile, hiche songpi muna maicham hung kisem jou ahin, eiho lah a kitha kimatna jong chu abei hut in, chubana jong Ibobi government in Muivah Manipur hung lut got leng kei in Manipur a district sagi ahin semdoh in, hiche district sagi ho hi Kukite gam kitundohna dinga a foundation chu ahitan ahi. Pakai Jesu khanglaiya dan sim hon Pathen lunglama chon u hela, hiche chihna a Pathen ana hol uva amu lou tabanga chu hiche ana um jeh a, Pathen Lhagao thuphon kitipa hi Pathen Lhagao alungthima cheng hon bou amu thei ahin, hiche chu imu thei lou u ahi. Kum 100 Pathen kihou ta a, Satan o le Pathen o hekhen thei lou. Hiche chu eiho lah a um ahi bou in ahi. I Pathen hou jing u jong hi seitam beihela phung houbung ikisem u hi. Amin a Kuki iti uva, ahile amin a ipi bang khat isah vang uva hi, aphung aphung a kiloidoh a, u dang nao dang khat le ni jao nante ahijongle hin, i houbung ho hi phung houbung ahi bou in ahi. KCC a koite tama, Chongthu Baptist a koite tama, TBA koite na ngailutna, KBC a koi koi um am ti ho khu ivetna le khun hiche khu phung houbung ahi bou in ahi. Vannoi pumpi a kitomona jouse chu igamsung uva eihon ikitolut u ahi. Doi hou lai jenga jong ipu ipa teu hitin ana kitomo pon. Eiho Jesu Christa kahou e iti jou ahin, kitomona aphung aphungin aumin, phung thingnoi, Kuki thingnoi iti uva phung thingnoi a um sang uva melse joh a chu phung houbunga sotpeh a in um pan u ahitai. Hiti ahi a chu Pathen in eiho lah a thu ahin seina ding hi, hiche phung houbung ho jong amanchah nom lou ahi bou in ahi. Hiti ahi jeh chun hitobang private tobanga hung lengdoh ho ahi jeh chun, koimacha houbung in asupport jou pon, hiti ahi jeh a chu igamsung uva hitobang Lhagao Theng khanga themgao hung um ho hi eihon notthah ma ina nei jiu chu ahi. Hiche Nagaland a Thibunga Lengthulhun kiti a hin Pu Chamlhun ahungin, hiche Pathen kavetsah ding ahi ti banga chun avetsah in, atoh ding ho aseipeh in ahi. Lengthulhun kiti pen hi Kukite chunga keima leng kahitai. Kukite lah a lamkai kiti ho kin kalamang tai ati. Hiche jou a pat na hin thingnoi henlang, MLA ho henlang, ipi ipi nei ho hijongle, hiche sese chu lamkai kiti in aum thei tapon. Tuni nikhon gal itoh uvin, lamkai tampi ikisepdoh uvin, ahivangin nam lamkai kiti mong mong chu ilah uva aum thei pon. Nampiu hitiu te, khatiu te tia direction khat na pui ding jong chu koima i um thei pouvin ahi. I gal u hitin kap u tin, hitin bol u ti, ti ding jong koima i um thei pouvin ahi. Hichun avetsah chu, i gal u hi, i gal lamkai pau hi, Jesu Christa ama tah chu ahi. Ipi bola Kukite hi, hibanga hi angailut ham tile, Christian hi jeh maimai uva i ngailut u ahipon. Bible a ana kimu Joseph chate ni Jacob in phatthei aboh a, akhut apel tua, Joseph alunghimo a le, kachapa, keiman kahe nai, keiman kahe nai, kachapa. Ama jong nampi lhung hung soh kit ding ahi, ana ti banga chu, hiche Manasseh te lenggam hi vannoiya kitungdoh lou lai ahin, hiche Bible a Pakai Jesu thusei chacha guilhung ding leilei ahipon. Chujongle Pathen lekhabu kitepna lui ho jong khu Pathen thu ahin, hicheho jong khu pheng khat cha lengmang lou ding ahin, hichea Joseph chate ni Ephraim le Manasseh kiti pen hi koite chu ham ahileh nampi lhing soh tauvam? Hiche chu eihon imu lou u ahi. Hiche ipu ipa teuvin Manmasi, Manmasi ana tiu chu Christian hung hi khang uvin Manasseh te ahiu hin kihetdoh tampi um uvin ahi. Israel a che jong um uvin, ahileh laiya Jesu Christa phatea kihou jong chu i um uvin ahi. Tua isei nom pen u chu ahileh, Pathen lungsetna hi ipi bola Kukite chunga kidang ham tile, Israel te leiset chunga mihem hijat lah a khohsahna tum ana peh banga chu eiho jong hi mission khat nei, tohdoh ding khat nei te ahi jeh uva chu Pathen in hibanga hi ikhohsah u ahi. Ipi jeh ham tile, Pakai Jesu leiya hung lena Juda insung, Israel nam mite chu aman khohsahna sangtah ana peh vanga chu amaho hi kidoi mong mong lou chu ahiuvin, ajeh chu amahon ahetnau achehnauva Pathen ana hou uva, Pathen ana lunglhai lou ahin. Hiche chungchon a chun tun vannoiya chitin namtin in Israel gam, Palestine gam chu Pakai Jesu baptize channa mun ho ahin, alhatna Jerusalem hin, Calvary lhang ahin, Jordan vadung hin, Galilee mun ho ahin, ave dingin tourist in kholjin in, nitin in vannoi kol ning li a pat in ikitol lut, ikitol lut uvin. Ahivangin Israel te khu alungthim u tahbat ahi. Hichea Pathen thusei, Pakai Jesun akitepna ahi a, Revelation a second coming ding kiti khu Israel gam a itep ding ham ti jong chu thil hahsa tah ahi bou ahi. Um kit jeng jongle, amahon Pakai Jesu hi pumsana san lou diu ahin. Ahivangin Bible in asei chu ipi ham tile, meithai chapa khat nei leilei, chapa khat leilei nei, acha thi nia akah khop sehna akah banga khu, Israel te jong Pakai Jesu second coming ni le khun akoi diu, akah khop sehna akap diu ahi. Kapu kapa teuvin nangma nani san a keihon jong kani tahsan lou u, iti vanga kavangset u hitam tia khu kap diu ahi. Hiche asodoh theina dinga chu Israel nam mama hi Kukite, Manasseh te chunga hi thil hung kingam ahin. Hiche eiho gam hi Pathen in eipeh mong mong u ahi bouvin ahi. Pathen in alhan chom mong mong te, hiche Israel te chunga akitepna chu Palestine gam, Israel te leilei khu henlang le Pathen thusei hi fail ding ahin, langa Manmasi te, Manasseh te hi amite ihi jeh uva hi aman hiche a kona hi atol lhung nom um ahin, eihon hiche mission chu ibulhit ding jeh uva chu Pathen in eiho gam hi phatthei aboh got ahi. Hiche chu ihet diu ahi. Tu chunga Manipur thinglhang gam kiboina, Meitei te toh kiboina pa hi, hiche umlou ding dol tah ahi. Ahivangin Pathen in eina peh u gam chu eihon isuboh tauvin, ikidoupi teuvin abol lou, thet umtah, kani lei, kanja lei ho ihin bol uva le Pathen Lhagao in aopkhum thei lou ahitai. Alhacha ho jengin jong hopsom maicham atam poupou uva le moh lung lhailhai a, chule ilhagao u niseh a damun lam ajot jot vanga hiche chu puna thei lou a ium uva, imanthah pai ding phat uva hi, hiche Meitei te mangcha hi Pathen in eiho hi eihin kou hin, tuchung gal hi thuphon, GMFDI muna Pathen Lhagao thuphon in asei, kakounau nahi ti khu adihchet nahi nahi. Chujongle hiche mun idem pau khu eiho dinga lungdon umtah ahi. Pathen a kon tilou, kum khat valsetpi khu hilai a khun Satan uh joljol in khutim um ponte ti jong hi igeldoh u ngaiyin, Pathen a kon tilouvin lai a khun Jesu minin thilha vop ho deldoh doh uvinte ti jong khu um theilou ding ahi bouvin ahi. Jesu minin hah ta, hah in nang hin vetou te, kihou diu ta chu, hah ta, hah ta, hah o, hah o, hah ta, ta chi chu na chunga lhagao mei chu veta namu am? Veta, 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 kan hal diu tang, ha? Namu am? Hallelujah. Hallelujah. Jesu mina kan chu chu. Nom am? Nom am chu chu? Nom nasa. Nom am? Ha? Namu chu na? Namu chu na? Jesu mina kan man ta chu. Ba hin veta, na hin veta. Ikihou diu ta chu ta. Jesu min hin donbut ta, hin donbut ta. Itia pat a nan bol pan tam ma he? Ha, itia pat a nan suboi pan u tam? Sot te. Asot te kum jat. Na thu jou lou chu na chi chu. Thu jou lou chu na chi chu. Nom am chi chu? Thu jou am? Halo te, kata, kata, Jesu, halo te. Na thu jou lou. Avela nan tokha ke diu ham? Avela nan suboi ke diu ham? Pathen hou na suboi ke diu ham? Na ngah diu chu. Avela nan tokha ke diu, ka lo diu ham, kitem ta. Na thi diu chu khat cha ngaidam na chan diu na het ta ba. Ai pia na lu nang lu no ham? Hoi a, ta na pot diu. Ai pia. Akam a. Langa na kithal diu chu chi ta. Kithal, kithal. Jesu min. Ano, te, ano, khat. Chita, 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 Jesu minin chita. Jesu te he. Chita, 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 chita. Amasang langa chu tou leu chan na, nung langa ho na mu nom dia. Tou vo, tou vo, tou ni mu vo, tou ni mu vo na ho chu. Hallelujah, praise the Lord. Jesu. Hiche an ho khu lai mun a ho kisem thu jong ahipoi. Pastor ho le Reverend ho le Head Deacon hon ahin jolal ji phat u le lai mun a khu hung lhung ji ahi bou in ahi. Pathen tailou, hiche lai mun a khu mongchan a hiche bol ding khu aum pon ahi. Hiche chu itahsan u ngai in ahi. Chujongle British te hung khang jeng a jong chun ipu ipa teu chu Pathen hou dingin ana that jo pouve. Ajeh chu keiho Pathen dihtah nei kahiuve, aneilou Tangkhul te koma cheuvin lang gakiseiuvin ana tiuvin ahi. Eiho hin chung Pathen toh noi Pathen ini houkhop u ahin, ini chopal lhah u ahin, ahijongle chun chung Pathen ihou niu le hin jachan na neitah a ini hou jiu ahin, chujongle i Pathen u hi jat dangte housah lou hel a ini um jiu ahi. Hiche chu Old Testament a thusom ho khu phatah a ini juite chu ini hiuve. Hiti ahi jeh a chu Pathen dihtah neite a ini kingaito u ahi. Hiche Old Testament phatah a juite ahi jeh u chun, Pathen dihtah neite ahi jeh u chun, sapkangte hung jeng a jong chun, koi Pathen hat jo am ta chu gal a ini kivetpiu ahin, chujongle leiset a Satan pan jong hiche Kuki nam mite hi aman ana manchahna nom aumin, ana kiloipin ahi. Tun jat dang hon ahou ho, Koubru te, Thangjing te kiti ho hi, eiho ipu ipa teu chun ana kijolpi jiuvin ahi. Hiche eiho a thil kidang tah khat chu ahin ahi. Satan natoh jong ilah uva ahat in, Pathen natoh jong ilah uva ahat in ahi. Hiche GMFDI muna thuphon pen hi ahung kipat til langa chun, kei jong kachen, chule ken kamu chu ahile, adang hon seikhen thei hih jongle, Pu Chomlhun hin, Nu Moi hin, Parsi hin, chujongle, hiche lai muna thuphon ho khu hin, abona hi, adoi u hi, Israel nam mang ihi pau hi akilang mama ahi. Hiche thu hi isei uva le eiho tahsanna lhom le hetna lhom hi jeh uva chu, min Israel gam a idal mang diu ham ti pouva kicha chu ihiuvin, hiche chu ahi naisai pon ahi. Hiche Pathen in eipeh u gam ahi jeh a chu, eihon hiche muna hi ikhosah uva, hiche muna kona hi vannoiya thu isei uva, chule Israel ten jong huhhingna ahin nei diu joh chu ahi bouvin ahi. Hiti ahi jeh a chu hiche thu ho, la ho hi phatea kholchilna, chule atahsan ho khu itobang ja, atahsan lou ho khu itobang ham ti joh hi eiho sungin study hatah a ibol diu ahi. Tua imu dan u ahile, houbung atamjo in pastor ho thusei jeh a hi hiche mun khu tahsan lou ding tia kilulna um tobang ahi. Pakai Jesu leiya alen laiya thilha vop adal mang ho, thilha adaldoh ho jong isei uvin, ana damlou boldam jong isei uvin, ahivanga hiche muna Jesu mina mi kisudam ho khu kihei mang ding dunga ahi a le, hiche ho khu phapoh ngam lou a imu hin, hiche Pathen a dinga thil hithei lou, Pathen dinga thet um tah khat chu ibol jing uvin ahi. Tunia jong akichen, akichen lou hetna ding uva hin, hiche muna khu evangelist maimai le milham maimai ho gamo toutou jong chu ahipon, tekah nan denomination jouse jong ikikimset uvin laiya tou khu. KBC a pastor la min phau jat bam khat in adem khop sena adem ahin, ahijongle laiya KBC pastor mama, finance secretary ho koi koi ho jong laiya khu tou hin. Amaho jong khu social media ho ahi a le TV channel hon phatea interview ibol uva, atahsan lou hon ipi bol a atahsan hih uva, atahsan hon ipi mudoh uva atahsan ham ti ho jong khu hoitah a ichepi diu, ivetsoh kei diu, ihilchen sah u ngai in ahi. Hiche hi eiho tahsan thu a Pathen hi kikai ding jong chu ahipoi. Hiche muna thuphon ho khu eiho ikikouna u ahi ti hi ihet u ngai in ahi. Hiche koite ihiu ti chu Israel nam mang ihiu ahi a le, i identity u hi phatah a kikholdoh tokah uva hi, i houbung u jong phung le changa um ahi bouvin ahi. KBC a chu koite tama, TBA chu koiten angailutna, KCC te chu koiten angailutna ham ti ho chu ivetna le hin, Pathen ihou vang uva hi Christa houbung hitalou hela, eiho phung houbung tampi kisemdoh u hin, hiche phung thingnoi iti sang uva hi phung houbung joh hi igamsung uva sot lai peh a ana kipan chu ahitai. Hiche thuphon jeng jong khun aseina a chun, KBC a hung leng, KCC ho nom mo ding, ECA a hung leng, koiho lungnom mo ding, ti ho leuva khu um ahin. Hiche denomination kivetna lou, hiche muna khu, hitia khu Pathen lhagao thuphon um ahin. Eihon houbung iti pen u hi itahsa hin, chule houin iti pen u hi Pathen maicham hin, na maicham jouseuva, mun jouseuva keima kaum soh kei je, ati thotho in ahi. Chule na degree u, na title u asan chan a keima natong a nakingaito pau chu, ken na katoh dinga le degree title kajang poi, ati chu ahin. Tunia eihon inam chungchang uva ihet ding uva lom, ihet cha hih uva le, tunia separate administration iti ti vang uva hi imacha umdoh theilou ding ahin, hiche ipi bola imacha umdoh theilou ding ham tile, kingailut ji jong hetlou ding ahin, koite hi ikihetdoh diu chu thil thupi pen ahi. Hiche akipat til lai a chun GMFDI mun hoa chun ken jong hiche Israel nam mang hi Manasseh che chungchang hung kisei pa toh thakhat hi kana tin ahile, Koiman ana pom thei pon, amun a hon jong abeh beh amahon Pathen angansena kah kah chu ana mu u ahin. Ahivangin khonunga Pu PS ahin, ana thudoh ni nanei thei u ahi ati ni a khun ana dong uvin ahile, keiho Manasseh te kahiu vam atin ahile, hiche a khun Manasseh dinga kakou nahipoi atin ahi. Nangho Manasseh te nahiuve, nahipouve jong chu atipoi. Hiche chu ivetna le hin, eiho hi Israel nam mang te hiuvin, chule Pathen in khoiju le bongnoi lonna gam Palestine apeh banga khu eiho gam hi Pathen in eina peh u ahin, hiche thuphon muna thu hung kisei ji khu kanam deilhen te kiti jin, hiche chu ivetna le English a ijih a le chosen people sohsoh jeng hi. Ken God in Kuki land kita Pathen in thil abol kidang ho jouse igamsung uva hi kana jih ahin, hiche East to West Corridor kiti ho Atal Bihari Vajpayee in ana bol ho le, chubana Asian Highway hung kilhun ho, Atal Bihari Vajpayee in Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana kiti a igamsung uva rural connectivity, thinglhang gam jouse lampi ahin semdoh ho, abana suspension of operation um ho, hiche chungchang ho hi thil in suhtoh a le hin, Rome ten Israel gam ana poh bang uva chu, lampi ho ana semtuh chet bang uva chu, eiho hiche Kukite gam kitundohna dinga jong hi Indian government hin, chule South East Asian Highway hung kilhung ho jouse hi hung kitoh lele a, hiche a hi vannoi attention hin lah thei, hiche ho hi hung sohdoh ahin, chule hiche thuphon mun in aseina pu napa teu khat le ni phat jeh a gam hiti hi kana peh u ahi, nakidoupi te sang uva lenjo kana peh ahi, ati ho ivetna le hin, pu le pa te khat le ni taona chonphat jeh kiti chu, khula hung kondoh Pu Chongthu Chongja kiti ho chu, chu chun bol pon tin, Abraham, Isaac, Jacob khang chu hung lengdoh jiji ahi bouvin ahi. Hiche pa chu tuni lhah a ihilchet u ahin, chujongle Pathen a kona hiche gam ilo u ahi akihet dan chu, Meitei te jong chahi 7 khun takpah tiuva khu mi 2016 bou ana hingdoh ahitauvin, amaho thusim sei dungjuiya khu. Hiche chu Burma ten ahung tuh gam u ahin, hiche a khun ana tu gam hih u henlang le thinglhang gam jong hi ahin tohkhah uva, ahin lah chavai diu ahi bouvin ahi. Ahin hiche chu aumpon, amaho jong hi Pathen in ana control peh ahin, gal le tol a ana control na jong aumin, eiho chu ipi bola Pathen lungset tum, iti Christian Pakai Jesun det tum anei, det khen tum anei ding ham, tia igel pau hi dihlou ahi. Ajeh chu Israel te chunga a mission pa hi guilhung lou lai, lhungpai lou lai ahi. Ajeh chu eiho jaolou a hi Revelation a second coming kiti pen khu Israel te lah a che jongle min atahsan lou ahin, eiho gam hi phatthei aboh a, chujongle amite dinga missionary a hiche Manasseh te hi iche niu le, amahon ahin tahsan dingu, rapture a eiho iche dingu, second coming a Israel te chu hung kisih ding chu ahi bouvin ahi. Leiset khang kichai ding jong chu naicha khat ahi bouvin ahi. Bible a thil kijih jouse khu amangthah thei ahipoi, van le lei mang ding, amavang keima thu mang lou ding ati khu. Old Testament sunga Genesis sung ho khu akimoh jih jih jong ahi dehpoi. Hiche khu Pathen thu hin guilhung ding ahi tiuva le khun, keiman kahe nai, kachapa, keiman kahe nai, tia Jacob in achapa Joseph koma Ephraim le Manasseh akhut apel tua, Joseph ana lungphatmo a, hiche upa hin, upa chunga hin akhut jet lang ding ahi ati chunga khu, keiman kahe nai, kachapa, keiman kahe nai. Ama jong nampi hung soh thotho ding hijongle, anaopa hung len jo ding ahi ati khu. Tua Manasseh te chu leiset kichai kon geiya koimachan Manasseh te kahiuve, keiho nam kahiuve ti umlou hin. Eihon Manmasi, Manmasi tia ipu ipa teuvin ana seipa hi, hiche toh khun related ana hi, hiche toh khun ana kimat jeh ahi. Tunia igamsung uva hiche soh hin, tun jong kimoh nono jongleu hen ipi bolkoh diu aumpoi. Hiche lai muna khu Goledai a twilitna kila jong namelmateu hi kahin den ding ahi. Chujongle amaho jong kasemsa mama ahi. Nangho a kona kathu kihetsah nom ahi, atina jong aumin, chujongle nangho nadou hi keima eidou u ahi akihetdoh pouve, ati kit in ahi. Tunia isei nom u chu ahile, thil ho hi, ahung soh ho hi, kholtho hitin, eiho hetna maiman kikai pou hite. Chujongle Nagaland dunga song ho jong khu ave thei thin gaveu hitin, Numoi le Palsi jong chu athusei chu aguilhung poi tiuva le, Mosi in jong Israel te ni 40 dinga ahin puiya kum 40 jotpi ho chu, hicho chu thil ikibolkhel ji ho, akitoh ji lou ho, eiho kibolkhel ngen ahi ji bou in ahi. Ahijongle, hiche muna, thuphon muna, thil ho jouse khu phaten veu hite. Atahsan lou hon jong, lhagao a hattah a kingaito uva le, lhagao chun achung uva chena le, hiche thilha sanga ahin atiu le, nadeldoh mo jong chu ahipoi. Hiche tuni lha a hi, inam sung uva iboina u hi thil dang ahipoi. Koi hi ikihet lou hi, ikingailut thei lou u hi, chujongle Pathen dinga eiho hi koite ahiuvam, itobang mission nei ihiuvam, ipi ihin toh diu ham, hicho hi ihetchen na ding uva kahin sei ahin, hiche kabol a le min havat intin, mi thanom inte katina ahipoi. Ahijongle hin, Pathen in igamsung uva na atoh ho hi, Pathen a kon hai, Satan a kon hai, Satan hi a le akichim sot uva le, hiche chu ilo diu tam. Satan hi ti tahsan jousen jong, hiche khu asuhmang na dinga natao diu ham, ahile, hitaponte ti jousen jong, athu phaten ngai u hitin, Pathen lunglhaina pa chu ilah uva itoldoh u ngaiyin, chujongle houbung ho jong phaten kikhol u hitin, pastor ho jong phaten toukhom u hitin, kihoukhom u hitin, hiche ilah uva Pathen lhagao thuphon, GMFDI, tahsan le tahsan lou ho jong phaten toukhom uvin lang, ahile interview la cheh uvin lang, kikoh sensen uvin lang, hitia ikihop khan dehduh uva imacha chal lou a um hi adih thei pon. Koite ahiu, ikikholdoh teitei u ngaiyin. Ikikholdoh hih uva le, ikingailut thei lou diu hin. I movement u chu ihou toh kitoh a um ahi bouvin, Pu Chomlhun in ana sei banga, Leng thulhun kiti chu, Pakai Jesun Kukite chunga keima leng kahi, atin. Hichea pat a Kukite lah a lamkai kiti um thei lou hin, Michael Vantil in gal isatpeh tauve, atiu chu hin. Meiteite meithal 6000 val aladoh u toh Indian government in hibanga akithopi a, eihon meithal 350 ham khat na Sadar Hills lang ana kiveng a, anoi lang 400 ham khat na ana kiveng a, ana cha thei lou ho ivet u ngaiyin. Chujongle GMFDI muna Michael Vantil in kache tai ata Lhagao Theng va akimu jong khu, khol angaiyin ahi. Hiti Michael Vantil in sahna hiti ham jong chu ti hih uvin. Israel te Palestine gam ahung lut uva, Michael Vantil ahile Pathen in gal asat dinga chemjam lentah, mi lentah in Joshua akimupi tina a jong khun ivetna le, Joshua chu gal lamkai a pang hin mu thei lou hel a, Pathen vantil ten gal ana sat u chu hiti chu ihet u ngaiyin. Tunia chu eihon imacha ibol lou ding u. Hiche Michael Vantil in ipi pi a agabol ding jong chu ahipoi. Eihon itahsan ding u, eiho itao ding u, chujongle aman lhagao a ipi pi abol chu eihon imu thei lou ahi bouvin ahi. Hiche chu hin Pathen thu hi eihon history le geography sim tobanga isim u ngaipoi. Chujongle Bible kiti hi kihetsah ding jong ahipoi. Lhagao a vaicha anunnom kahi, ikiti diu hi. Eiho lhagao a thil jouse hedan a ihung kingaito jiuva le, hiche a hi gamsung u boi hi Pathen a kon ahi hilou het ding chu adang ahipoi. Tuni geiya ilah uva hiche khu achalchal thei a le, Pathen a kon ahi bouvin, Pathen a kon ahipoi, Satan a kon ahi, kei Pathen hou dihtah kahi tiuva le khun, hiche thuphon um ni le khun ganai u hitin, isei nom ama, ibol nom ama jongle, ikidonbutpi nom a jongle, hitia chu ibol mo ahipon. i Pathen hou u hi, Pathen lunghanna bep ma i kihoudoh diu ahi, ti pa chu kahin sei ahi, kakipah e.